Ya ampun, aku udah gak tahan dari tadi tahu. Hampir aja aku pipis di celana. Aku kayaknya udah bikin Kak Angel marah. Acaranya gagal gara-gara aku. Aku merasa bersalah. Angel, ini kan acara ulang tahun Mama, Angel. Kamu jangan berantem-berantem kayak begitu, ah. Malu itu dilihat anak-anak panti asuhan, Angel. Abisnya tuh, Angel kesel, Mama. Mestinya si Devin kalau mau pipis tuh, pipis dulu. Masa udah tampil baru bilang mau pipis sih? Sinta, itu kayaknya adek sama kakak tuh lagi berantem tahu. Itu kakaknya yang lagi nangis, adeknya yang lagi pipis. Iya, padahal acara ulang tahun mamanya ya, malah jadi berantakan deh acaranya. Kasian tahu, mamanya jadi bingung kayak begitu. Aduh, ini kok si Devin pipisnya lama amat sih? Kok nggak balik-balik ya? Aku jadi penasaran, si Devin pipisnya di mana sih? Papa, si Devin kok pipisnya lama amat sih? Ini tuh acara ulang tahunnya udah mau dimulai, Papa. Coba Papa samperin Devin gi ke toilet. Aduh, anak-anak ada-ada aja ya, pakai berantem-berantem segala. Aduh, ini kasihan banget tahu si Vivi sampai pusing kayak begitu acara ulang tahunnya. Ya, anak-anak semua, kami mohon maaf ya, sepertinya ada masalah sedikit nih. Mohon bersabar ya anak-anak. Ya, sebentar lagi kita akan langsung merayakan ulang tahun Ibu Vivi ya anak-anak. Bukan begitu Ibu Vivi? Iya anak-anak semua, mohon maaf ya, ada sedikit masalah nih. Tapi gak apa-apa kok, sebentar lagi ulang tahunnya dimulai ya. Devin, kamu kenapa? Kok malah nangis di toilet kayak begini, Devin? Ayo, bangun Devin, bangun. Kotor bajunya Devin kalau kamu duduk di sana. Ya, bangun ya Devin. Udah, sana papa. Devin gak apa-apa kok. Devin mau di sini aja papa. Udah, papa sana. Udah, bangun Devin. Kasihan mama loh. Kan mama lagi ulang tahun Devin. Yuk, kita kesana yuk Devin. Aduh, Bu Vivi, ini jadi gimana ya? Sekarang malah Bapak King yang gak balik-balik ke sini. Anak-anak udah pada nungguin ini, Bu Vivi. Kenapa sih? Ulang tahun aku jadi kayak begini. Sedih banget rasanya. Acara aku jadi berantakan seperti ini. Papa, Devin merasa bersalah sama Kak Angel, Papa. Gara-gara Devin, tadi jogetnya jadi acak-acakan.
Udah Devin, kamu gak usah merasa bersalah kayak begitu. Semua orang pasti pernah melakukan kesalahan Devin. Kamu minta maaf aja ya sama Kak Angel ya Devin. Iya Papa, Devin bakalan minta maaf sama Kak Angel Papa. Iya Devin, Kak Angel juga pasti maafin kamu. Udah, kamu jangan nangis-nangis terus ya. Entar kelihatan anak-anak yang lain, kan malu Devin. Iya Papa, Devin enggak nangis lagi Papa. Malu dilihat sama yang lain ya. Devin, gara-gara kamu acara jogetnya jadi berantakan. Angel tuh malu banget tau gak sama para penonton di sini, Devin. Kamu kalau mau pipis, mestinya pipis dulu sebelum kita tampil, Devin. Kenapa pas tampil baru bilang mau pipis? Kan Papa, Kak Angelnya masih marah sama Devin Papa. Devin jadi takut minta maafnya Papa. Aku gak tahu harus gimana lagi. Apa ulang tahun aku gak usah dirayain aja ya? Apa lebih baik aku pulang saja ke rumah? Bae-an, ayolah bae-an. Hey Devin, tuh anak-anak suruh kalian bae-an tuh. Udah jangan berantem. Mama kan jadi sedih lihat anak-anaknya pada berantem, Devin ya. Dengerin Papa ya. Angel, Mama minta kamu jangan marah-marah, Angel. Kamu lebih tua, mestinya tuh kamu yang ngalah sama adik kamu, Angel. Mama pilih kasih. Masa yang salah si Devin?
jadi berantakan kayak begini. Aku juga bingung mau ngapain lagi. Apa aku ikut pulang aja ya sekalian? Haya. Om, saya pinjem mic-nya sebentar. Boleh nggak, Om? Saya mau ngomong sebentar nih. Apa? Minjem mic-nya sebentar? Emangnya adek mau ngomong apa? Ya udah deh, ambil aja nih mic-nya, dek. Ya, maaf saya tiba-tiba maju ke depan. Saya cuma mau bilang saja kepada Angel dan Devin, kalian berdua mesti bersyukur. Lihatlah kami semua di sini, Angel Devin. Kami semua adalah anak yatim piatu. Gak punya papa, gak punya mama. Tapi kenapa kalian yang masih punya papa dan mama, kalian malah bikin mereka sedih? Seharusnya kalian membahagiakan papa dan mama kalian. Kami semua di sini ingin sekali membahagiakan orang tua kami. Tapi kenyataannya orang tua kami sudah tidak ada lagi di dunia ini. Kalian berdua lebih beruntung dari kami, Angel Devin. Angel, Devin. Mama, maafin Angel ya, Mama. Iya, Mama. Maafin Devin juga ya, Mama. Udah bikin Mama nangis. Iya, Mama, maafin kamu.
birthday, Tante Vivi. Happy birthday, Tante Vivi. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Tante Vivi. Yuk kita nyanyikan sekali lagi semua anak-anak. Satu, dua, tiga. Happy birthday, Tante Vivi. Happy birthday, Tante Vivi. Happy birthday, happy birthday. Untuk siapa? Ya, terima kasih ya anak-anak semua. Semoga itu rezeki kalian makin melimpah ya anak-anak. Dan juga semoga kalian sehat selalu ya. Saya itu tidak bisa mengucapkan kata-kata lain.